Yıldız Savaşları filminin ünlü oyuncusu Carrie Fisher, Londra'dan Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles kentine giden uçakta kalp krizi geçirdi. Uçağın alana inmesinin ardından 60 yaşındaki Fisher'ın hastaneye kaldırıldığı ve durumunun ciddi olduğu açıklandı. United Airlines Hava Yolları yaptığı açıklamada isim vermeden tepki alınamayan bir yolcuya sağlık çalışanları tarafından müdahale edildiğini kaydetti. Ünlü oyuncunun kardeşi Todd Fisher, Carrie Fisher'ın yoğun bakım ünitesinde olduğunu kaydederek durumunun kararlı olduğunu söylemek makul olmaz dedi.